Ndai makam masham hkaja lamang hta, Wa Shabyin Francis a Ducat hpa bawk law na kun, ngu ai ndai laika buk hta na, san htai 265 kawn, san htai 269 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. San htai 265. Ngang grin ai gaw hpa majaw kahkyin gumdin ai hpe ra a ta? Ngang grin ai gaw ta hkat ai rai nna, dai hpe yawng jawm shakut ai hte sha hparan lu ai. Ni htep ai makau grup yin kaw na tatut kahkyin gumdin ai n nga jang, masha nkau mi a matu myit ru hpa sha byin wa na re. Nkau mi bai rai jang, nhprang sut rai ni hpe jai shama kau ma ai. Ngai la ngut jang, kahkyin gumdin nna matsan ai hpe gasat ai, nhprang sut rai hpe maga ai uhpung uhpawng ni n nga ai rai jang, ngang grin ai ngu ai gaw, mung masa kaw na hpa n sawn ai ga kaman sha rai na re. Mungkan ting karum ai masing hta nawku hpung gaw shi a kahkyin gumdin ai matsun maroi ga nga nna, dai hpe e grau dam lada ai hku galaw lu ai. Wa Shabyin Francis kawn Evangelii Gaudium et Spes laika masat 56 hta e, ahkang aya hte arung arai madu ai hpe hpang gara ai gaw htum ngu ai n nga ai. Amyat shalaw ai ladat hta kaning re ai pat shindang lam nga tim, kaning re ai hten run chye ai lam nga tim, kaning re ai makau grup yin hten za wa tim, gat lawk lu na rai jang, makawp maga lam n nga ai. Amyat shalaw ai ladat sha tara tai mat ai, nga nna e tsun da nga ai. San htai 266. Ngang grin ai gaw hpa majaw karum ninghtum ai hpe ra a ta? Karum ninghtum ai tara n nga jang, ngang grin ai bawng ring rawt jat ai uhpung uhpawng hkrang n nga na re. Tinang a uhpung uhpawng kaji kaw na galaw lu ai hpe, dai uhpung uhpawng hta galaw ra ai. Dai hpe ntsa kaw nna tara jahkrat hkrang shapraw ya n ra ai. Grup yin shingra hpaji ngu ai ga hpe aloi sha tsun chye ma ai. Shanglawt hpe n-gun jaw nna, shawa htunghking nhprang hte makau grup yin jahtuk la na malai, asuya kaw na shang galaw ai hpe hpyi ai. Tara grau jahkrat ai. Grau nna ginjaw kaw na jum ai hpe hpyi ai. Wa Shabyin Francis kawn, 2013, Jun shata 5 ya shani, anhte a Kawa Karai Kasang gaw ndai mungkan ga hpe makawp maga na bungli jaw da ai. Gumhpraw hpe maga na matu n re, anhte masha, numla ni hpe makawp maga na matu n re, ndai bungli anhte hta lit nga ai. Ya gaw, dai hku n re ai sha, num ni, la ni gaw amyat lu na, lu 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 sha na, ngu ai, nat hpe sha daw jau nga ma ai. Ndai gaw lahpawt ai htunghking re, nga nna e tsun lai wa ai. San htai 267. Ngang grin ai ngu ai hta makam masham gaw hpa karum lu a ta? Ngang grin ai ngu ai gaw myit masa sha byin wa chye ai. Ndai gaw shawa hte seng ai, hpaji hte seng ai lam nau n mai byin ai hte, dai hpe mung masa hku shatai nna, aja awa hkrang shapraw na matu yak ai. Hkristan makam gaw myit masa ngu ai hpe aloi sha n hkap la ai. Hpa majaw nga jang, n hkum tsup ai mahtai ngu ai hpe n kam ai majaw re. Nawku hpung gaw mai byin ai marai ni hpe e shaw nna, ngang gring ai, tara rap ra ai, shari shadang hte shinggyim masha ni nga lu na matu shakut ai. Rai tim, jahtum e gaw, anhte shinggyim masha ni n lu galaw ai hpe Karai Kasang jahkum tsatsup na hpe myit mada ai. Gaja wa nan hkrang shapraw lu ai paradisu hpe myit mada ai re. Ngang gring ai lam du na hpe myit shadut ya ai. Rai tim, dai gaw shingra tara kata atsawm sha nga lu ai shingran rai nga ai. Wa Shabyin Francis kawn Evangelium Gaudium et Spes laika masat 215 hta, sut masa a majaw shing n rai, hkrum mara, chup sha hkrum ai majaw, n-gun kya ai maga n nga lawm ai ni nga ma ai. Hpan da ai yawng hku nna ngai shaga nngai. Anhte shinggyim masha ni gaw akyu hkam sha ai ni hku nna chyu sha n re. Kaga hpan da hkrum ai ni a ntsa e yu lajang na lit nga ai ni mung rai nga ga ai. Anhte a hkumhkrang a majaw, anhte a makau grup yin na, mungkan hte anhte htep htep matut nga ai. Shing rai, lamu ga zaibru maling tai mat wa ai gaw, hkumhkrang ana zawn rai nga ai. Dusat hpan amyu ni mat wa ai gaw, anhte a hkum shan hten za mat ai zawn hkam sha ai. Anhte nga kau da ai hpang, hten za mat ai hte si mat ai hpe n ngam kau da ga, dai gaw anhte a asak hte hpang e nga pra na ni a asak hpe mung hkra machyi nga ai, nga nna e tsun da nga ai. San htai 268. Shingra masa kata Hkristan ni kaja ai hku asak hkrung lu na i? Ngang gring ai shinggyim masha ni a grup yin masa hkan ai lam gaw, shawa sut masa makau grup yin hpe makawp maga ai. Lachyum gaw lawan ai hku arung arai gin shapraw lu ai hpe n ngu mayu ai. Lama wa dai hku rai jang, lu su ai ni gaw, shanhte hte n shingjawng lu ai ni a lu ging ai ja gumhpraw hpe kaya n chye hkra kup la kau ya na rai nga ai. Arang ni hpe shadawn sharam let myit yu nna lang ra ai. Lu su ai ni, lamu ga a arang ni hpe majoi mi mayu shama kau ma ai. Dai hku n galaw ai sha, masha yawng lu su nga mai na matu garan kachyan ya ra ai. Ndai zawn re ai sut lu nga mai lam hpe chyu sha, Hkristan ni madi shadaw lu ai. Hpa majaw nga jang, dai gaw tara rap ra ai majaw re. Ndai ningmu hta lachyum ningnan rai nga ai, n lu ai hte galaw ai, masha ni kaw na galoi mung hpa mung n la ra ai sha bungli galaw u, ngu ai re. 3269, grup yin masa hkan ai ecology manghkang hta Karai Kasang gaw kanang nga a ta? Grup yin masa hkan ai ecology manghkang gaw grai hpaji ninghkring hte shawa hpaji ninghkring ni a ku ntsa kaw byin ai n re. Lamu marang du hkra ladaw hten rum mat ai a majaw, hkrat sum ai hkrai mu masha ni hte mare kaba hkan matsan mayan rai nga hkawm ai, wan lam shadang law la ai, bu htawt masha ni kaw na byin wa ai she re. Dai zawn re ai masa ni hta Karai Kasang gara kaw nga a ta? Shawng nnan masing hte hkrak garan kachyan chye ai masha ni kaw Karai Kasang nga ai. Hpa majaw nga jang, matsan dum n chyin ai Karai Kasang gaw Yesu Hkristu hku nna shinggyim masha ni a tsin-yam hta tatut rau hkam sha na matu yu sa ai. Bai nna, hten za mya sha hkrum ai lamu ga hpe hpan da ya ai. Dai hpe shi hkrai shi sharai shaprat lu na matu shakut ai hta Karai Kasang lawm nga ai. Hkristan ningmu hpe arung arai gade htuk shapraw lu ai, gade jai lu ai shadang hte masat ai n re. Ram daw tara rap ra ai, lit la ai hte galaw ai hpe she masat ai. Gara hku rai tim, nawku hpung gaw asak kaba htum mungkan ginsup ai wa rai nga ai majaw, mungkan ting hte seng ai lit hpe e la lu ai. Lit la ai chyu sha, grup yin masa ecology manghkang hpe galai shai ya lu ai. Tsawra ai Karai Kasang e, ndai mungkan ga hta anhte a shara hpe madun rit, ahkaw ahkang hte ja gumhpraw lu ai ni n dum shami nga ai mara hpe koi yen lu na matu, yawng a matu kaja ai hpe shanhte myit ya chye na matu, n-gun kya ai ni hpe sharawt la lu na matu hte, anhte nga ai ndai mungkan hpe e gawn lajang na matu myit jahtoi ya rit law, nga nna e, Wa Sharin Francis kawn akyu hpyi da ya ai ga rai nga ai.